Oh, kakak kemana ya, Dek? Alif kemana ya? Eh, Jamila lihat Kalif. Eh, kagak dah. Main Bang Kalif. Kayaknya juga Bang Baron kagak ada. Kayaknya diajak pergi noh sama Bang Baron, Bang Kalifnya. Aduh, gimana sih Bang Baron? Kan lagi nggak boleh keluar rumah. Kenapa harus diajak pergi? Gimana nih, kemana nih nyarinya ya? Balon, ada monster di sana. Mana, Bang? Itu. Wah, takut, Bang. Ayo kita pulang yuk. Ah, Ayo nggak takut. Loh, abang nggak takut. Iya, Ayo mah bisa jadi gede. Oh, ngelawan lah, Bang. Iya. Ya udah Gi, abang lawan ya. Nah, ada musuh corona, kita kabur aja yuk ke rumah. Yuk, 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 Bang, yuk, Bang, yuk. Kita pulang.